Bad news, bad news, bad news, bad news. Bad news for Peter Obi and Obidients. Everybody wey be Obidient. Bad news don happen. When I mean bad news, bad news don happen. We dey get report now say inside 13 witnesses wey Peter Obi carry come court, tribunal don reject 10 of them. Inside 13 people wey be say bring witness come, tribunal wey Peter Obi bring as witness, tribunal don say nothing concern us with these people. Abeg, make una go outside. Wahala dey. Problem, problem dey. For people wey be say they still dey get hope say Peter Obi fit still make am for this wahala, this matter. I doubt o. I doubt. Now, they dey talk say the other 10 people say the way wey they take enter the court, the way wey they take present their matter, no be the way wey they suppose take present the matter. Say Labour Party know as they dey take present matter for court. Since how many months wey they don dey do this matter, so they no do am well. They no present their witnesses well. They come dey keep us till today, make we dey hear, dey wait. Now, you don hear wetin they don talk. Say 10 out of 13. When you get 10 witnesses, they reject. When you get 13 witnesses, they reject 10. Wetin remain again? I go read everything wey happen. You sef go hear am. You sef, you go hear am. The thing dey off me. Okay, make we read am small. Presidential Election Petition Court reject 10 out of Peter Obi's 13 witnesses. The Presidential Election Court made the pronouncement in its judgment being delivered on the petition filed by Mr. Peter Obi and his party to challenge the election of President Bola Ahmed Tinubu. The Presidential Election Court in Abuja has rejected the testimonies of an exhibit tendered by 10 out of the 13 witnesses presented by presidential candidate of the Labour Party, Peter Obi. Haruna, the head of the five-member bench, made the pronouncement in his judgment on the petition filed by Mr. Obi and his party to challenge the election of President Bola Ahmed Tinubu. The judgment is still reading, the judge is still reading the judgment as at the time of filing this report. He said the witnesses' statement on oath of the 10 witnesses who were to testify in the case were not competent and could not be recognized by the court. So wait, wait, wait. Make somebody tell me. Make somebody tell me something. So you wan tell me say these people wey Labour Party bring to do testimony no dey competent to bring testimony? Na him we dey here dey wait for judgment since. Na him we dey here dey wait for judgment since. This, the judge said, was because they were not filed along with the petition as the close of petition at 21 days within which the petitioners must file their case. Meaning, those people wey be witnesses, they no put them inside the petition within the 21 days wey they give them to file their petition. Wahala dey for this Nigeria o. Wahala dey o. Na him make I no even put mind for the matter. I no put mind for the matter. So the people wey be say I dey messy for na the people wey carry all their mind carry put for this matter. Anyways, tell me wetin you think for the comment section. We dey bring more updates. They dey talk about Atiku own now. They don dey read Atiku own. Make we go hear am. Make we go hear am, abeg. Make we go hear am.